Nigo bono omoremi oyomo agendererete kobara asara kobwatekana nabanto babeire bagosaria ebimeri biaye korwa mogondo kwaye. Omoremi oyo ase erieta Kerecha Nyanga nigo agoteba buna goikera bono egento biaye ebinge nigo biarorekanire gosarigwa na koirwa. Nigo gochia nganyare korwa ogokura egotindera goteba buna endagera ya ase omogondo oye ase ensemo eria y'egwodi ya Gesusu korwa esublocation ya Getacho eyio egotoka ase ebunge ya Nyaribari Masaba Nigo atebire ebimeri biaye konya nigo abisiareire amariogo nabo okonyara koboria baria baete bagosaria ebinto biaye na kobira kobaonia gose kobionia, babase kooneria abanto kobwatekana buna endagera yaye nigo konya nasiare eriogo naboigo teri engiya ase obotumeki. Nonya nabo nigo aroro okura na koboria abanto batige gosaria ebinto anene mono ebia abaremi. Iga nde omoremi bw'ebimeri ao ao, korwa emiaka ya magega naremire ebitunguo abanto bakoiba, naremire chibeetroot abanto bakoiba, amatoke abanto bakoira, chingoko chinsa chinde ndora ibe isato chire ngochi gocha nanyora na eyemo, ndora ng'a rende nabo kerabe egesimba, yaani gesi tari gesimba mwanyabanto, mogondo ogo bagocha ba damage. Ribaga ri'ogoteba baerwe ching'eni omonto akobuna ribaga ri'okoa. Naboka mambia ing'iche gocha mogondo, nanyora ebinto biaito ebisariri bionsi, ase obweng'e bagosaria inche nomorwaire nonde isiko, ekero bagosaria nonde isiko, mbagocha basabe, endagera esariri yonsi, kende nkeiyo bagotiga abwo one. Ndanya nindemete chi chipopi baby melon. Chionsi pi nabo bagocha, omonto kwanyora oture, tari komanya ng'a amatunda aya atu matunda ki aya, tari komanya ndi asiareretwe eriogo. Totige ntoite abanto igoro y'etama ya omonto oyomo. Bono, ase oboremi obo ngokora, oboremi omanyete bwa bono iga ntogotumia tore amariogo, nabo okonyora nasiarete eriogo marogoba omonto mambia ocha bwaa. Ching'isa chinde nabo ching'eni chigosaboka kabisa riria ndengereti gochikwa ngochi gocha nanyora achiaire. Emiaka buna ya gochia magega, ching'eni echi chiatogete epaara, inche ko ntagete gochikwa nkanyora ching'eni echiaire, ko ngocha kobwatia bwakire, ching'eni chiachire, omonto riria agontebia ng'a ching'eni yaya chiarenge epaara abwo kerecha na echiago chiarenge. Bono oboremi obo bwane bokomochi kondetera na hasara tu, ninkweremia ase okorema ase eng'encho. Abanto ebinto ebinge bagodamage, onye omonto obwate obokong'u bwe ching'eni, inche ninde tayari komosafu omwaka omogima, atari kong'a.